Yeah, na boy Shift the celebrity businessman. So I wan talk to some guys and some girls. So, but before then, ma soak myself with the truth here. When my clear, I want to talk, I no be clear, never. Okay. So who I wan talk to him? This life now don spoil to an extent that even some girls dey no get shame. One shame say, ah, I be girl, wetin I dey do so no make sense. You just dey, ah, God, I no fit talk everything, but some girls dey no get shame. You know wetin I dey try talk? No be your girl, so please don't misquote me. No be your girl. Some girls, they no get shame. Like you as a girl go dey do anyhow. Dey do anyhow. You no even get say shame. Yeah, may I even get 1%? You no get. Just dey do anyhow. Dey come outside, dey do nonsense. The girl go dey block. If you come my DM talk nonsense, I go just block you. It's sap, no level. I just give you blocking. So I want to talk about marriage. The only thing that's accepted in all religion, Christian, Muslim, Buddhist, and traditional worshippers, na marriage is generally accepted. So based on I am a Christian or whatever, I dey tell you say keep religion aside. If you wan marry girl for this generation, please do testing. Do your testing. No say I be pastor or this thing o, because this life just spoil. You just imagine you know say guy go just marry one kind girl for inside house. You go be like say na where you buy inside house. No, e no make sense. I dey tell you, no be when maybe person you call, you wan marry girl, you say you no wan do test run, or you no wan say because you be pastor, or because you be deacon, or you be person for church. No do mistake. This generation don spoil. You just think say girl go dey tell you say she be virgin till una marry, and she dey lie dey give you. Do your testing. I no go tell you na test. Do your testing. E go help you. If you do your testing, know the kind person you wan marry before you go proceed. 'Cause you know say marriage na for better, for worse. No be school. E be like say after 2 years or 4 years, 5 years, you don graduate, or 10 years sef, you don graduate. Na lifetime. So before you dey do your findings, do your testing. Me know you dey marry, e get why. E go help you. 'Cause this generation, e don condemn, e don spoil. Take an advice, e go help you. God bless you. Bye.